Hello everyone. In the previous lecture of energy technology, we are discussing the classification of solar power system. So basically it is on type system, on grid system, off grid system, and third one is it is an combined power system. So just recalled it, on and off grid, and the third one is combined system. So on and off it is clearly shown in figure, so which is basically working uh, direct current. Direct current, that means uh, the electricity is generated by the solar panel is directly applied to the DC converter, AC converter, and this AC converter is supplying the electricity to the utility utilities. And off grid system is basically it is for the solar system is basically which is used for the home appliances, like this DC current is used for the home purpose or home appliances. And the third one is combined system. That means if the solar panel is generated required more than required electricity, then what happen? So the required electricity we can used in the house home appliances, and other remaining energy we can transport or we can credit to the electricity company. Okay, so these are the five companies and five solar plant are available in the nation, okay, in the world, which is the large capacity of the electricity producing unit. Then next is solar pond. We heard the solar panel, solar water heater, then all this solar street, but this term is the solar pond. So how it can work and how it look like. So just to see the basic overview and all the details regarding to this. Solar pond is a body of water that collects and stores solar energy. Basically, this was nothing but it is a body of water collect and store the solar energy. Water warmed by the sun expands and rise at it, it becomes less dense as per the water cycle slow. We all know that if the sun rays is getting getted on the water surface and water is warm up, and so the density of the water is should be less. So this will be the reach out of the surface. So the water loses its heat to the air through convection. Obviously, then the next step is that water is start to convert water molecules into the vapor molecules. That means start the evaporation, or it calls the convection. And the colder water, which is heavier, moves down to replace the warm water and creating a neutral convection circulation that mixes the water and dissipates the heat. The design of solar pond reduces either convection or evaporation in the order to store the heat collected by the pond. So basically, this design is generally described, or it is basically provided like this. So solar pond છે એ બેઝિકલી આ ફંડામેન્ટ પર કામ કરે છે, બરાબર. તો બેઝિકલી શું થતું હોય છે, જે ગરમ પાણી છે એ ક્યાં જશે? ઉપર જશે. અને જે હેવી વોટર છે એટલે કે ઠંડુ પાણી છે એ ક્યાં જશે? નીચે. આવી રીતે શું થશે? જે મિક્સિસ છે વોટર અને જે ઇવોપરેટિવ વેપર છે, તો તેમની વચ્ચે શું થશે? એક કન્વેક્ટિવ બોન્ડ ક્રિએટ થશે. The design of solar ponds
reduces either convection or evaporation in order to store heat collected by the pond. Basically, the heat is collected during the this entire process. So, design of solar ponds which reduce the convection or evaporation. એટલે કે એ જે સિસ્ટમ છે સોલાર પંપ, how it can be made? In generally, the evaporation of water and convection is simply made, but we have to stop here the convection and evaporation. So this warm water we can use as a heat sources and we can use for a heat. So solar pond can store heat much more efficient water of same size because of salinity prevention. That means solar water pump, it is also one kind of source of heat storage. So it can be more efficient to storage the heat. If we are seeing the working principle, so exactly what happened? So there is an three zones or three layers are equally working and equally work distributed. So let's see each step one by one. First of all, upper convective zone. UCJ, upper convective zone. Adjustment to surface, there is a homogeneous convective zone that serve as a buffer zone between environmental fluctuation at the surface and conductive heat transfer from the layer below. It is obviously and normally the convection or convective zone at where this phenomena is natural. Okay. Low density of water or vapor molecules are comes towards the above surface and remaining cold water at the bottom surface. So the transport of heat is from the surface to the upper layer. Okay. Then second one is that it is intermediate gradient zone. In a gradient which serves as a non-convective zone which is much thicker and occupies more than half the depth of the pond. Then salt concentration and temperature increase with the depth. A gradient in which is serve as a non-convective zone. હવે જે વચ્ચેનો હોય બરાબર, જે ઇન્ટરમીડિયેટ ઝોન, તે ઝોન નાઇધર લોઅર કન્વેક્ટિવ અથવા તો અપર કન્વેક્ટિવ ઝોનની વચ્ચે આવે છે. That only intermediate zone at where there is much thicker and occupies more than half the depth of the pond, and the salt concentration is mainly depend upon the temperature, and the concentration of the salt is may be vary with the temperature. And the third one is lower concentration zone. So this is the highest salt concentration. This is the highest concentration zone. We are seeing if we see there is a salt making process. So this process is using this phenomena. Okay, and it is the highest salt concentration zone where the temperature is high and it is almost thick as like a solid. And to maintain a solar pond in this non-equilibrium stationary state, it is necessary to replace the amount of salt that is transported by molecular diffusion from lower convecting zone to upper convective zone. मतलब કે સોલાર પોન્ડને મેન્ટેન કરવા માટે
જરૂરી છે કે તે નોન ઇક્વિલિબ્રિયમ ટર્મની અંદર હોવું જોઈએ. ઇફ ધ પ્રોસેસ ઇઝ જો એને પણ પ્રોસેસ ઇક્વિલિબ્રિયમ કન્ડિશનમાં આવશે, સો દેર ઇઝ એન stop the making of salt production or the salt creation. So it is necessary to replace the amount of salt is transported. Amount of salt which is transported by the molecular diffusion, and the molecular diffusion is basically getting from the lower concentration zone to upper concentration zone. This means salt must be added to the lower concentration zone. And also the fresh water to the upper convective zone will be removed. The surface area of the pond affects the amount of solar energy it can collect. The figure is indicating that is a lower convective zone, non-convective zone, and upper convective zone. So basically upper convective zone is directly contact with the sun rays. So basically here the convection and evaporation are made up, where the some percentage or some quantities of the evaporation are made up in the non-convective zone or maybe in the low convective zone. The dark surface at the bottom of the pond increase the absorption of a solar radiation. જે નીચેનું સરફેસ દેખાય છે ને, બરાબર, રેડ કલરનું, એ સરફેસ શું કરે છે કે સોલર રેડિયેશન અથવા તો જે સૂર્યમાંથી જે એનર્જી આવે છે, રેઝ, એને એબ્સોર્બ કરી લે છે, બરાબર. પછી જેમ કે કેટલાક સોલ્ટ છે, મેગ્નેશિયમ ક્લોરાઇડ, સોડિયમ ક્લોરાઇડ, sodium nitrate are dissolved in the water. The concentration being descent at the bottom 20 to 30% and gradually decreasing to almost zero to the top. બરાબર, એટલે કે એમની જે કોન્સન્ટ્રેશન છે they are gradually decrease, okay, up to 20 to 30%. So here is the complete working principle, how it works. Then types of solar pond. Types of the solar pond. Which are the types of the solar ponds are available? Convective ponds. A well-researched example of convective pond is the shallow solar pond. This pond consists of a pure water enclosed in the large bag that allow convection but hinder evaporation. કન્વેક્ટિવ પોન્ડ પહેલું છે. સોલાર પોન્ડના પ્રકારો કેટલા છે? તો કે વેલ રિસર્ચ એક્ઝામ્પલ of a convective pond is a shallow solar pond. It is one of the best solar pond, which is called shallow solar pond. These shallow polar ponds consisting of a pure water. There is a no impurities, no dissolved any salts and hard water are contained. Okay, and large bag that allow convection. એને એક મોટી કોથળીની અંદર રાખવામાં આવે છે. જેમ જમીન હોય, બરાબર, જમીનમાં ખાડો રાખી અને ત્યાં એની પર પાણી રાખવામાં આવે, ચોખ્ખું પાણી. બેઝિકલી આની અંદર ઇવાપોરેશન ઓનલી અલાઉ, બટ કન્વેક્શન અલાઉ છે, પરંતુ તેની અંદર ઇવાપોરેશન ઇટ ઇઝ નોટ પોસિબલ. ઇવાપોરેશન થતું નથી. આપણે ફિગર જોઈ શકીએ છીએ કે એક પોન્ડ જેવું બનાવવામાં આવે છે,
અને પોન્ડની અંદર જે છે એ ઇન્સ્યુલેટિંગ બેગ અથવા તો ઇન્સ્યુલેટેડ મટીરિયલનો યુઝ કરવામાં આવે છે. ઓકે, પછી એક આપેલું છે મોઇસ્ચર બેરિયર. મોઇસ્ચર બેરિયર they are not allowed the transfer of heat or transfer of water to the ground to the surface to the underground. And these are the three plastic blankets which is in which કે જેની ઉપર શું મૂકવામાં આવે છે કે જેની ઉપર પાણી, ચોખ્ખું પાણી ત્યાં રાખવામાં આવે છે. ઓકે, એન્ડ ધ સન હીટ ધ વોટર ઇન ધ બેગ ડ્યુરિંગ ધ ડે. અને આખા દિવસ દરમિયાન આ જે બેગ છે તેના પર પાણી હીટિંગ થયા કરે છે. બરાબર. સો અને પછી શું થશે, એટ ધ નાઇટ ધ હોટ વોટર ઇઝ પમ્પ ઇન ટુ ધ લાર્જ હીટ સ્ટોરેજ ટેન્ક. અને નાઇટ દરમિયાન આ હોટ વોટર છે એને જે લાર્જ હીટ સ્ટોરેજ ટેન્ક છે તેની અંદર મોકલવામાં આવે છે. અને જે બાકીની હીટ છે ડ્યુરિંગ ધ પમ્પિંગ હોટ વોટર ટુ ધ સ્ટોરેજ ટેન્ક હેઝ ધ લિમિટ ધ ડેવલપમેન્ટ ઓફ સોલાર પોન્ડ. અને જે બાકી રહેલું છે બરાબર તેમાંથી સેલો સોલાર પોન્ડ, બરાબર, જે હોટ વોટર છે તેને શું કરવામાં આવે છે, પમ્પિંગ ટુ ધ હોટ વોટર ટુ ધ સ્ટોરેજ ટેન્કમાં લઈ જવામાં આવે છે. એન્ડ ધેર ઇઝ ધેર these are the shallow solar pond. બાકીની જે મેથડ છે આપણે નેક્સ્ટ લેક્ચરની અંદર ડિસ્કસ કરીશું. હાઉ ઇટ કેન વર્ક એન્ડ વોટ આર ધ એપ્લિકેશન